Lanjut John, setelah lampu mobil ini terang, gue tuh ngerasa ada bunyi aneh di bagian kaki-kaki. Pertama, kalau lewat jalan nggak mulus atau nggak rata, di bagian kaki-kaki tuh ada bunyi sampai setir. Nah, kedua, pada saat setengah kopling, bagian bawah kaki-kaki juga ada bunyi kasar. Ketiga, di kecepatan rendah ketika melewati polisi tidur atau mau bayar tol, mobil direm tuh getar John. Langsunglah gue inisiatif cari bengkel kaki-kaki yang dekat di rumah gue. Ketemulah sama satu bengkel ini John. Di sini gue nggak niat ngejelekin nama bengkel ini ya John. Gue cerita berdasarkan pengalaman aja. Lanjut John. Setelah dapat paket promo John, akhirnya besok gue datang ke bengkel ini John. Pas datang kaget John, itu bengkel kayak parkiran kosong. Alat-alat nggak kelihatan ada di mana. Bilangnya ada sing mesin, taunya nggak ada. Langsung ke intinya aja ya John, karena kalau diceritain panjang John. Setelah divonis John, ini Rexter yang kena. Biaya servisnya 650 John. Belum lagi kita harus bayar Teflon. Teflon Rexternya tuh harga 275.000 John. Di bengkel itu adminnya menyarankan untuk servis satuan, tidak jadi paket promonya. Di sini gue udah kecewa lah John. Yang anehnya lagi John, masa mekanik gak bisa bedain shock oil dan gas? Salah satu shock gue masih bagus John, gak ada rembes, tapi dipaksa untuk ganti juga. Karena dia pikir ini shock gas yang kalau ditekan itu naik ke atasnya cepat. Jadi ini tuh sebenarnya shock Terios tuh bawaannya shock oil ya John. Singkat cerita, abislah John gue segini di bengkel ini. Ceting. Bilangnya sih rem udah dibersihin John. Tapi selama gue nunggu dari jam 9 pagi sampai mau maghrib, itu kagak ada remnya dibongkar John. Ya intinya dia bohong lah John. Pengerjaannya juga tertutup John. Part-part mobil gue tuh dibawa ke dalam ruangan gitu untuk diperbaikin. Besoknya ini mobil gue bawa jalan John. Langsung ada bunyi lagi. Dan bunyinya makin parah John. Bahkan ada bunyi tambahan. Karena masih garansi, besoknya gue bawalah John ke sana. Kalian dengerin deh, bunyi mobil gue tuh udah kayak gerobak, rame banget John. Nih mas, saya coba bawa jalan jelek lagi. Di sok bagian kiri ada bunyi-bunyi. Tuh. Tuh. Entah ada pemasangan yang salah atau kelalaian mekanik, mobil gue selesailah garansi perbaikannya. Tapi John, di hari berikutnya, waktu mobil ini gue bawa, setir balik lagi John, dan bunyinya itu makin keras. Ternyata raktirnya kena lagi John.